Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiaj Wam wyrządzę o starych strumach. Stare strumy jeszcze są przy chałupach, przy tych starych chałupach, bo przy nowych chałupach ich nie ma z tego, że strum rośnie długo. Otóż a i jak se ktoś posadzi taki strum, wrazi go do ziemi, to taka jabłonka albo trześnia ona będzie rosła ze 30 roków, 40, niż się z niej zrobi strumek. Ale teraz ludzie już mało kaj sadzą drzewa, takie owocowe, a szkoda. Sadzą jakieś choinki, jakieś tuje, ale tych strumów, co dawają owoce, przy chałupach już je, przy tych nowych chałupach je mało. I hańdowni Rostomili mądry gazda nigdy nie bulą starych strumów. No, jedynie, że ten strum był jakiś niemocny, że go chroboki żrały. Bo gazda wiedział, że z tych starych strumów są same profity. Po pilobie w polu idzie se siednąć w cieniu takiego struma, a i posłuchać, jak śpiewają ptoszki pochowane w gałęziach. Kiejsi pod takimi starucnymi strumami dyski stoła ława, a stół, a przy tym stole siadywała cała familia. Jak dosik przyjechał na nawszczywę. Wiela się tam w cieniu dycki nieboszczyk stażik nawyrządzał bojek a pogodek ze swojego żywobycia. A starka wiela się tam z babami nasiedziała, a obrządziły dyski pół dziedziny, a wiele razy się powadziły. W starym stromie mają gniazda ptoki, co okrom tego, że szumnie śpiewają, to jeszcze żerą chroboki, co by stromowi chciały zaszkodzić. Żerą a i kumory, muchy, a wszystko to, co furgo w lufcie, albo goni po ziemi, a gazdę z gaździną na srowo. Stary strom zastawuje wodę w ziemi, a z krystego zieliny, co rosną kole niego, lachko ją mogą pić, gor jak je posłucha. Jak je chyc, to nie ma lepszy jako w cieniu, pod zielonymi listkami. Są stare stromy, co na nich rosną kwiatki, z których jak przyjdzie jor, to pszczoły se zbierają na miód. A jak pszczoły bzuczą na starej trześni albo na jabłonce, to gaździno wie, że będą w lecie fajnacki owoce, a będzie z czego ważyć dzieckom kompot. Tuż jak je kole chałupy stary strum, to se go nie hejcie. Kiejsi przyjdzie jego koniec, ale to nie będzie zależeć od was. Stare stromy były tutaj jeszcze, jak nie było nas, a isto będą dali, a i jak nas już tutaj na ziemi nie będzie. Rostomili pyty mocie takie dwa obrazki, po jednej a po drugiej stronie mojej głowy. Na jednym obrazku, jak w niego klepniecie, to jest film, co się wam może spodoba, a drugi obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał. To już dziękuję pięknie.